Республиканың сайларның паза хорғыстарнаң кӱресчең службазы чыл сай пу туста суғ тазарына тимненісті сыныхтапча. Хакас чирінде андағ хорғыстығ орын Ағбан суғ астындағы ааллар, аймахтар паза городтар полча. Кӧзідімге, Асхыс аймаанда ла часхыдағы хорғысха тоғыс аал кірче. Аннаңар даа МЧС-тің ӧӧн службазы ӱгредіглерін Абазадаң паза Асхыстаң пастапча. Иди кӧп чох хоостыра кинетін тас килген суғ Асхыс аал хыриндағы тулғорны тали сабызып, ікі ораманы суға кир салған. Аннаңар сағба кіргендӧк, аймахтағы ӱлгӱлернің туразында хорғысты чох итчең комиссия тоғызын пастабысхан. Ағбандағы сыныхтағҷылар орындағ ӱлгӱлер кинетін сығыс килген сидіктеністі хайди пӧк полчатханнарын паалааннар. Мындағ хайығға ӱлгӱлернің кирек чарадығлар хайди ал полчатханнары, кирек ведомстволарнаң тіл алысчатханнары, чонға чапчаң искіріг итчеткеннері прай алылған. Иди ӱгредіглер чыл сай даа иртчетселер, читпестер табых ла парчалар. Ӱр ниместең тоғынчам, пастағы раз. Ам проверяющийлер чоохтап пирерлер, хайға саларға, кӧрерге, хайда читіспинче, но піс позыбыс таа кӧрчебіс, пістің районный техника, хайдағ можем ол нимелерді, ӱрегді чох идерге, либо, ну, читіспинче. Пістің кӧбізі пу дамбалар, суғ хастада, Абакан хастада парчалар. Ол дамбаларды пістің обслуживает государственное учреждение управление инженерной защиты Абаканда. Прай техника Абаканда, пістің план оларның совместный пар. Ол план хоостыра оларның время, анартын техника килері тоже время кӧп. МЧС-тің ӱгредиинде аймахтағы прай даа учреждениелер араласчалар. Арачылағҷылар, ӧрт ӱзӱрҷеңнер, имҷілер, полиция паза Ростелекомның тоғынҷылары, ӱнетін хығыртылған предприятиелер идінҷектер. Сағам тимнегліг ле тоғыс парчатханда, олар кирек техникаларын паза тиріглерін ағылып кӧзіткеннер. Турғызылған пӧгін хоостыра ӱгредігнің араласчылары пастап сағба идіп, соонаң хыйалға кірген чонны сығарып, Асхыстағы культура туразынзар апар саларға кирек полғаннар. Киніп парғаннарны кӧнізінең имнег туразынзар тартар оңдайларны кӧргеннер. Техника и кізілер же, олар же, хайди тигі, тіріг нимелер. Пӱӱнгі піс тимненчебіс, техника, грузовиктер, экскаваторлар парлар же. Тоғыс пасталыпча же, ниме, пірее ниме сых парча же. Анаңар піске пӱӱн надо ікі хати кӧп арах кӧрерге же, нинҷе піске кирек же. Андар піс аны тимненчебіс, кізілернең даа чоохтазып, предприятиелернең же, кем может анаң полыс пирерге же, пос техника читпинчетсе же, чтоб олар піске килгеннер и полыс пиргеннер же. Асхыстағы культура туразында тізең туралары суға кірген кізілерге чуртаҷаң оңдайлар тимнелгеннер. Мындох оларны санға алып, кемге хайдағ полызығ киректелчеткенін кӧргеннер. Аймахтағы бюджетте сайлар паза хорғыстар пол парза, оларны чох идер паза чонға полызар ахчалар кӧріл парғаннар. Ӧрініске, Асхыс аалда кирек учреждениелер прай хостирлар. Андағ даа полза, орта кӧстеглер пирҷең штаб чох пірдее ниме иділбинче. Аның араласчылары пу сыныхтағдаң кӧп тузалығ пілістер алып алғаннар. Альберт Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.